Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа. Ари иахьатәи ҳаиҿцәажәара иқәнаргыло азҵаарақәа зызку, ҳәарас иаҭахузеи, раԥхьаӡа иргыланы иара Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ирҿиара аиндивидуалтә ҷыдарақәа роуп, аха ҳара ҳарзааҭгыларц ҳҭахуп иара убас иахьа Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуа алитературатә процессқәа рҟазшьа ҷыдарақәагьы. Алықьса Ночи-иԥа, уара ибзиаӡаны иудыруа ашәҟәыҩҩы Герман Гессе иҩуан: дарбанзаалак ауаҩы иара ихаҭа ишҟа, игәы-иԥсы рышҟа амҩа аԥшаара дашьҭоуп ҳәа. Жизнь каждого человека есть путь к самому себе, попытка пути, намёк на тропу. Ари иара ифырхацәа рҿала иҳәо акоуп. Сгәанала, ашәҟәыҩҩгьы иара ихатәы дунеи гәынхәҵысҭалатәи ицәалашәарақәа рыҭҵааралоуп дшалаго абри адунеи еибаркыра дуӡӡа амаӡақәа рыҭҵаара. Аха ари сара сазнеишьоуп, сара схатә гәаанагароуп, уара ушԥазыҟоу абри апроблематика? Уи ҳәара аҭахым, Гессе даара дышәҟәыҩҩы дууп, иудыруеит. Насгьы иара анемец литература, анемец ҟазара дшаҿу иашьоуп, абри азҵаара шышьҭихыз ала мацарагьы. Литература ду, даара арационализм бзианы иныҟәызго литературоуп. Ахшыҩҵак ианакәызаалакгьы, асахьаркыреи ахшыҩҵаки абас еибакапануа ус иҟаҵоуп. Уажә иаҳҳәап, Гиоте дуӡӡа ииҳәаз, аԥсҭазаара даԥсоуп есымша уаҩы ақәԥара ицо ҳәа, уи акоммунистцәагьы ирҳәар рылшон. Ус иҳәоуп иара. Насгьы дара иааҟарҵаз зегьы, баша иҟаӡам, Европатәи афилософиа, адунеи зегьтәи афилософиа зегьы дароуп анемеццәа рфилософиа ала агәҭаҵәҟьоуп. Ус иоуп. Аригьы ус иҳәеит, ихәыцра аан иара, Гессе, аҳәап, «Адәыбга» ҳәа ироман здыруа, уи ироман иара ианаамҭаз, ианиҩызтәи аамҭа азыҳәан иреиӷьӡаз аҩымҭақәа иреиуан, ишыреиуаз ус инхеит. Раԥхьа ауаҩы изгәамҭаӡеит, аха ашьҭахь игәарҭеит, избан акәзар убраҟара дҿыцын. Аха ииҳәаз, ҳәара аҭахума, уақәымшаҳаҭхар ауам, ауаҩы дызусҭзаалакгьы, ҳәара, ауаҩы арҿиара иаҿу, иара ихы, иара, иаҳҳәап, ихы, игәы, иԥсы иаднакылаз ала далагоит. Аха ианакәызаалакгьы, раԥхьа иргыланы акы исҳәарц исҭаху, иаргьы иҳәоит уа ԥыҭк. Инагӡаны, убриаҟара ауаҩы аҩныҵҟа иҟоуп, убриаҟара идунеи дууп убригь. Инагӡаны, абри салгеит, ушьҭа уаҳа ҟалашьа амаӡам, инагӡаны аӡәгьы ихаҟынӡа дзымнеиӡац. Аха иҟоуп адуӡӡақәа рахьгьы. Абри зхы абас агагагьы избоз, абас извагыланы ицоз, аха зхи зареи инымиаӡакәан, ус аҩымҭақәак иаԥызҵаз зхаҭагьы убыс ииасыз рацәаҩны иҟоуп. Насгьы Гессегь ддууп, аха сара сгәаныла, акы, са сгәаныла, хәыҷык сахьақәшаҳаҭым уброуп, аҟазара зегь акәымкәа, алитература абызшәа иадҳәалоуп. Абызшәа ианакәызаалакгьы иара ихы дацәажәарц акәӡам зиҭахыз, даҽаӡәы диацәажәарц иҭахын. Убри аҟынтәи ианакәызаалакгьы ихахьы дцонаҵы абни акәша-мыкәша иҟоу абызшәа иаднакыло, егьырҭ ацымкәа иҟалаӡом. Монолог мацарам ихахьы ицо, диалог иахьеиԥшқәоу рацәоуп. Ус рҳәоит, аҳәап, алитература, апоезиа иаҳа монолог еиԥшуп, апроза, Аасҭа ҳәа. Апроза адиалог ҳәа, аха зегь дароуп, ауаҩы ихи иареи реицәажәарагьы амонолог рацәа, амонолог ыҟоуп, ианеиҳау ыҟоуп, аха адиалог зцым ыҟаӡам. Ҳара алитератураҟны, ус сгәы иаанагоит, избан акәзар, абызшәа аԥсабара убас иҟоуп. Иҭабуп. Алықьса Ночи-иԥа, Уи идыруа акоуп, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы иубартә иҟалеит убас еиԥш атенденциа, апоезиаҿгьы, апрозаҿгьы иҿыцу азнеишьа, ауаҩы еиҳаракгьы иԥсихологиа, иҩныҵҟатәи идунеи, арахь иумбо, иара иҩныҵҟатәи игәжәажәара, абарҭқәа рцәыргараҿы, апрозаҿы раԥхьаӡатәи убыс уаҩы иааиныԥшыртә еиԥш, аԥхьаҩгьы ибартә еиԥш, ашьаҿақәа, ашьаҿа ӷәӷәақәа еихугеит. Уи уаҩы ибартә иҟалеит ароман аҽыкәаҳаҿы, егьырҭ уажәабжьқәа, уповестқәа рҿы, аха иҟан атрадициа, иҟан ареализм, иҟан егьырҭ ахырхарҭақәа, аха абас иҿыцу азнеишьала амифопоетикатә хәыцшьа амҩа азаартра аус мариамызт. Уимоу, иара уроманқәа рҿы, уповестқәа рҿы џьара-џьара ареалтә аамҭеи асахьаркыратә аамҭеи ҳәа ҳзышьҭоу убырҭ реилаӡҩашьа убыс ала уақәшәеит, акы ахьалаго, егьи ахьынҵәо, даара уи аԥхьаҩ дамыруадаҩкәа абас ала ицәыругоит. Абри иамоу, иаҵоу амаӡақәа ртәы уалацәажәар сҭахын, аԥынгылақәа ушԥариааи, аԥсихологиатә уадаҩрақәа ушԥариааи абас амҩа ҿыц аназаауртуаз урҿиара? Уи нас амҩа ҿыц даара иҭҳәаныҵәҟьа исзымгазаргьы, ишыҟаз убысҟан убыс иақәшәеит. Аамҭа убыс иақәшәеит, абри урысшәала оттепель ҳәа иашьҭан. Зегь рҿы, сара абри асовет литература зегьы аҵәахь зшьуа среиуаӡам, урҭ башақәоуп, уи баша рхала дырқьиарц ианыҟарҵо ыҟоуп, уа, ҳәап, Тихий Дон-и, иара Алексеи Толстои иҩымҭақәеи, Платонов иҩымҭақәагьы ирацәаӡаны иҟоуп, Маяковски адуӡӡақәа ыҟоуп, егьуп, аха зегь дара роуп. Иаҳҳәап, ҳара аҿар аҩра иалагазгьы абни уанӡатәи иҟаз атрадициа, абни асовет литература иҟанаҵаз ахьы рацәак иҳадҳамгылеит. Џьара хәыҷык иҿыцны ауаҩы дызусҭзаалакгьы, ҳәап, ажәа зҳәо, иқәгыланы изҳәогьы аҳәашьа аиҭар иҭахуп, ма метафораны иҟаиҵар иҭахуп, ма ишиашоу иҳәар иҭахуп. Саргьы ус иҟақәаз, нас адунеи зегьтәи алитература аҟны иҟоуп ирацәаны, егьин, аха урҭ урҿыԥшыргьы, ҿыԥшрала иалагаз ауаҩы хара дызцаӡом, ҿыԥшрала. Иара иҟынтә дцароуп. Саргьы исҭахыз убри акәын, сара ианакәызаалакгьы аԥхьа исырго ареализм, ами «Без берегов» ҳәа зҩыз ами афранцыз адәны иашаҵәҟьа иҩит. Ареализм иалам акгьы ыҟаӡам. Зегьы-зегьы, алакәгьы, амистикагьы, зегьы аԥсҭазаара иахьа абыржә ҳахьтәоу, урҭ зегьы ицуп. Амала, ани, аҳәап, ареализм ҳәа изышьҭаҵәҟьоу ани еиҳауп, егьиуп, иҟаҳҵо егьиу, аха убри аҟынтәи исҭахыз убри акәын, ҳәап, уа аҟазара зегьы-зегьы хәыҷык еимадоуп. Убысҟан абни ажәытәтәи атрадициақәа иҟаз егьизар акәымкәа, ҿыц зегьы џьара ҿыцла акы рҳәарц иалагеит. Убысҟаны акинематограф инаркны зегьы-зегьы рхы иадырхәарц, ҿыцк рзыҟаҵозар ҳәа, саргьы убысшәа, иаҳҳәап, қыҭак аԥсҭазаара модель ҟасҵеит, ҳәап, аҽыкәаҳа. Аҽыкәаҳа. Уи модель ареспублика зегьы азыҳәа иҟауҵаргьы ауеит. Аҽыкәаҳа хыхь абри ашәарҭа иҟаз имцаӡацкәаны ирхагылан, даара ирацәаҩны рыԥсҭазаара бжьнахит. Аха литература шыҟоу ауп, литература рҵагаҵәҟьан акәӡам ишыҟоу, ихы, игәы, иԥсы аҟны инхароуп. Убри аҟынтәи убырҭ иԥсыз ыҟоуп, иҭанархаз ыҟоуп, иакәаҳаз ыҟоуп, аха зегь дара роуп убырҭ иаҵахазгьы, иаҳҳәап, зынасыԥ ҟамлаз уа аӡӷаб дыҟоуп, есымша аҳаирплан напы дазыӡырҩуа избазар, диҭахеит, акит, урҭ, аха лара дшыҟаз дынхеит, дыбзиан дынхеит, лабду ус дынхеит. Убырҭ рыла иаҳәоит, ами ашәарҭа ду шыҟац иҟоуп, аха аԥсҭазаара нхеит, аԥсҭазаара ашьаҭа бзиоуп, иаҳҳәап ҳәа, усшәоуп са сроман иаҳәарцгьы иаҭаху, насгьы иахьынӡауаз, иахьынӡасылшоз, абас, зегьы ҳәап, аварахьала иақәсырԥхом, ахыхьала иақәсырԥхом, егьума, абыс зегьы шеицҟалоз сырбар сҭахын. Убра исгәалашәоит, иара аҽыкәаҳаҿы, уажәы ара аиҿцәажәароуп, ари иара азин ҳнаҭоит, азҵаарақәак рықәыргылара, Медеиа илызку роума, асимволтә хьаҵра бзиаӡақәа ыҟоуп, ҳҭоурых ахь ҳазырԥшуа, ҳжәытә ҳҿатә амифологиатә хьаҵрақәа ыҟоуп, иара убас иҟоуп амшынҵақәа, амшынҵақәа. Абарҭ ҩ-планкны, х-планкла иацогь ыҟоуп. Абарҭ реилагӡара мариома? Уи ҳәара аҭахым, имариам, саргьы уи нагӡаны иҟасҵеит ҳәа сҳәаӡом. Уи даара аформа бзиақәа азҭаз ыҟоуп, иаҳҳәап, ҳара Даур Занҭариа рыцҳа ироман «Золотое кольцо» аҟны убри даара дақәшәан, зегь ҳаҳ иҟаиҵеит убри убра. Рааирбра. Даара еиланы иҟаиҵеит. Саргьы убри акәын исҭаху. Са даҽакала саҿуп, аха, даҽакала саҿуп, аха зегь дыруан аԥсҭазаара, хазы бзиа цо, ацәгьа зегь еицны ауп ишцо. Убри ҳзарбозар ҳәа акәын ҳазҿыз. Насгьы ани ианаму, иаҳҳәап, егьырҭ зегьы, ани, Медеиа лтәы агьи, уа иҟоуп иахьатәи аԥсҭазаара. Иҟоуп, абни иара ареализм ахаҭа иацу, аидеал аҟынӡа инаго аԥсҭазаара. Трагедиазаргьы абанҭ аднақәа, Ахьаҵрақәа. Ахьаҵрақәа. Нас, амшынҵақәа ртәгьы, уигьы ицхыраагӡоуп, уаҳа ԥсыхәа амоут убри сара исҭахыз. Иахьынӡасылшоз ауп уи, зехьынџьара исылымшаз егьи иҟаларц азыҳәан. Убригь хәыҷык убрахь алагьы ирыԥхатәын. Убрахь алагьы иақәырԥхатәын, убрахь алагьы иаарԥштәын, абни, ишеизаку, уахыки-ҽнаки ииасуаз аԥсҭазаара иаҳа, иаҳа ауаҩы игәы, ихы, иԥсы аҟынӡа инеиртә аарԥшра азыҳәан. Ас ду акәзар, ас ду аҿы абри ажәлар рстихиа ҳәа ззырҳәо, абни иара ас ду фонуп, ԥсабаратә фонуп, аха ажәлар рыԥсҭазаашьа, ажәытәтәи амҳаџьырра хылҟьа-ҿылҟьақәа, ауаа ргәаҟрақәа, ррыцҳарақәа, егьи абри аԥсабара иарҿиаз, абри ахҭыс ду иалагӡаны аҟаҵара, аха ара иҵегь амахәҭақәа рацәахеит, иҵегь ишьҭыху, еицышьҭыху апроблемақәа рацәахеит. Уи иаҳа иуадаҩӡамыз. Убрагь раԥхьаҵәҟьа ус иҟасҵар сҭаххеит, зегьы-зегьы ҳҭынра имҩаԥысуа, уаҳа ҩнымгаӡакәа. Убри 300-400 роума, даҟьа-наҟьа икасыжьит, изҩит, аха иамуит. Иамун нас ҭыҵит. Аха ирыцҳаумшьаӡои ани наҟ икаужьыз? Шьҭа ирыцҳасшьоит, аха икасыжьхьеит. Избанзар, абызшәа аус аҿы, уи бзиан иара, аха ани сара исҭахыз зегьы азымҳәеит. Сара уа азҵаарақәа рацәаны, ани арапсодиа ҳәа егьзахьӡыҵаз ус аҽырбараз акәӡам. Ҳара ҳаԥсҭазаара убыс иҟоуп. Ҳара уазхәыци ақыҭа аҟны уажә хәыҷы-хәыҷла иаҳа иаҟәыҵуа иалагеит, ари ақалақь иаҳа икҿанажьит акәымзар, аныҳәагатәқәа инаркны, мчыбжьык џьара акы аныҟамҵо, аԥсҭазаара, ақыҭа аԥсҭазаара, аԥсуа иԥсҭазаара даара комплексла еилоуп. Аха акомпозициа ашьақәыргылара ус аҿы, ас ду ашьақәыргылараҿы убарҭ аҭәҳәақәа роума, аныҳәарақәа роума, епиграфҵас ицәыругаз, убри цхыраарак аҳасабалагьы уаҩы ихәома? Хымԥада, ахқәа реидкылараҿы, асиужет аҿиараҿы. Ауаҩы иаԥхьо инастроение ҟанаҵоит, хәыҷык ахы дықәнаҵоит. Насгьы сара уа исҭахыз убри акәын, абри амҳаџьырра, иашазы, амҳаџьырра аҟны аԥсуаа аҵахеит. Ус рымҳәо, уажәы ашәҟәы убыхцәа ртәы ҭрыжьит, убри иҟоуп, покорённые, но не побеждённые ҳәа. Аԥсуаа, сара убыс сгәы иаанагоит, саҭарымҵаат, аха они и покорены были, и побеждены убра. Амҳаџьырра иахьцаз, ртәыла ныжьны убранӡа иахьнанагаз иаҵахеит. Убри ашьҭахь, уара, иаҳа иреиӷьыз ҳәа иҟаз, иаҳа зшьапы инанагоз, зхы инанагоз ауаа цеит. Инхаз рахь излымшозгьы рацәаҩын ацара. Убырҭ абри еиԥш ас ду, аиаша уасҳәап, 3 метрк асуит, уи, нас, цәгьала убри цәгьа ус ирзыҟалар ҟаларын, иаҳҳәап, даара ирыцҳарахар ҟалон, аха ирыцҳарамхаӡеит. Ацду ргәалашәоит, абри ахәыҷқәа ианыргәалашәо еиԥш, иакәымӡакгьы џьара иҟамлаӡеит. Рыԥсы ҭазаап, рдацқәа ыҟазаап. Иарҿыцит, иарҿыхеит. Насгьы доуҳала ҳажәлар Нас аицхыраарагьы ирымаз зегьы-зегьы ҿыцхеит. Нас абни уанӡа излаҟаз, доуҳала излаҟазгьы, убырҭгьы иаҳа иҿыхеит, иаҳа иҟалеит, аԥсҭазаара аԥсы ҭалеит. Иҭабуп. Уажә даҽа зҵаарак ахь уиазгар сҭахуп. Уигьы ҳазлацәажәо иацәыхараӡам иара атема. Уара усҟантәи абиԥара, апрозаҿы, апоезиаҿы, адраматургиаҿы, изҳәаз еиԥш, ажанрқәа рҿы иҿыцу ак ҳәамзар ада ԥсыхәа шыҟам баны, ианыԥшаауаз аԥшаарақәа, асахьаркыратә философиатә ԥшаарақәа рышҟа ахы нарха, ҳлитература убри аамҭазы иара Баграт Шьынқәба ипоезиаҿгьы убартә иҟалеит абри аиҭакрақәа, формала, ҟазшьала, ҵакыла, ари агармониа ҳәа заҳҳәогьы ишԥаҟамыз, уи нахьхьи аахыс иҟан, ҳфольклор аҿгьы иҟамыз, аха иара убырҭқәа реицышьҭыхшьа дақәшәеит, иӷәӷәаны иҳаракны. Баграт Шьынқәба ирҿиара иазкны, уара упрозаикуп, аха апоезиала уалагеит, апоезиа узааигәоуп. Ушԥахәаԥшуеи уара иара ирҿиара аҩаӡара амҽхак иқәнаргыло азҵаарақәа? Баграт Шьынқәба, нас уи, аиашагьы ҳҳәап, Анцәа иҟынтәи ирацәаны иоут, даара абаҩхатәра змоу уаҩны абас дааҳалеит, абаҩхатәра иара иҟанаҵаша иара иадыруеит. Шьынқәбагьы иазҵааӡом, саргьы сазҵааӡом, ус иҟоуп. Ибзианы иҳәоуп. Аиеи, аха ишыҟалаз, ҳәа, Дмитри Гәлиа аҩыра ҟаиҵеит, алитература алихит, аха сара уи саха шиашоу сыздырам, аха ҳабызшәа, ҳлитературатә бызшәа ашьақәыргылара иҽалаимырхәӡеит. Уи хазы дыҟоуп зынӡа. Хазы уи алитературатә бызшәа ашьақәыргылара, аҳәап, апрозаҟны Папасқьыр ироман аартны абни раԥхьатәи астраница аныҩ нахыс, уанӡагь апроза ыҟан, аха аԥсуа проза бызшәаҵәҟьа. Роман Ҭемыр. Аиеи, ҳәара аҭахым, Ҭемыргьы уара нанса, ани асоциализм егьи иазкуп, егьуп рҳәоит, аха иҟаз уи это реализм, асахьаркыратә, насгьы раԥхьатәи ҳроман изылганы, ицқьаны иҟаҵоу акоуп. Уи даара, иахьа изакәызаалакгьы акгьы ацәымӡӡеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Уа зынӡак амцгьы џьаргьы иҳәаӡам, иҟан ус. Аха изхысҳәаауа, Баграт раԥхьатәи аетап ыҟан ибызшәаҿы, абри аԥсуа бызшәа иара даццан. Абри џьаргьы изҩит ҳәа сыҟоуп. Акы аниҭаххалак, абри ахьтәы ҵәақәа реиԥш абжьы иаҳауан убыс, убри хаҵа иаразнак иаауан. Абаҳча гылоуп ишьхышьшьыла, ажьа хәырма, нас амжәа, ала хәырма, нас амжәа. Ала хәырма, нас амжәа, рацәа хырԥш еиҟәыншәыло аҟа ирықәуп ажьымжәа. Ари абызшәа иара иамаз даламкьыскәа, абас ихара-хара иҟаз еизганы аформа иҭеит, ани иара амч аиҭеит. Арахь имариоушәа иубоит, арахь апластика ӷәӷәоуп. Аха нас аԥхынаҿ Баграт аҩбатәи аетап далагеит. Уа аҩныҵҟатәи амчи ахшыҩи раԥхьа иргылоит, убри иара абызшәа иалшароуп аарԥшра. Ушьҭа абызшәа даҽакала дазнеит. Ани ажәлар ирҳәоз мацара акәымкәан, иҿыцны, иаҳҳәап, иалшартә иҟақәаз иԥшаатәын, еиҿырцаатәын, даҽа дҵак нанагӡар еиҳа ицәгьаз акы ҟанаҵар акәын, убригь ҟаиҵеит. Уи макьана иара иҟаиҵаз зегьы даара иаҿыԥшны, убри абас мҩаны иргеит ҳәа уасҳәаргьы, ҳара даара хаз-хазы ҳаҟоуп, ҳара апоезиаҟны зегьы-зегьы уи аганахьала. Аха иара уи ҟаиҵеит, убри аҩбатәи аетап даара аԥхын, даара, иаҳҳәап, уи ала ҳара ҳҳәаақәа даархысны, аԥхын иахьноугалакгьы ицәажәоит. Ани авертолиотқәа иху ртәарҭақәа ҟаиҵеит. Бзиоуп, уи даараӡа. Ажәакала, убри аҟынтәи сара сгәы иаанагоит, насгьы иара уи нахыс апроза аҟны илшаз, апроза аҟны еиҳарак амни аҵакы. Иара ус, астиль аҿҵәҟьа ани апоезиа аҟны еиԥш уа даламгаӡеит. Истатиақәа рҿгьы зегьы ахьыҟаиҵаз апоезиа аҟноуп. Убри аҟынтәи сара сгәы иаанагоит, Баграт Чынқәба иҩымҭа, иажәа, ажәа ус шадиулаз, илитературатә бызшәа ахьынӡанеигаз, ҳара иахьатәи ҳабызшәа ҟазара центрс иамоуп. Уи еиҳау, уи нас апоезиаҟны акгьы уи инахыҳәҳәаҵәҟьан џьаргьы макьана имцац, иахьынӡацо сыздырам. Уажәы еиҳаракы сара апрозаҟны ԥыҭк ҟалеит убри аганахьала иҵегьгьы аԥсуа литературатә бызшәа арҭбаараҟны. Апоезиа хәыҷык аҽарҭшәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ани, уара ашәҟәы бзиа уҩит, уахьынӡа макьана снеиуам. Сара даҽа зҵаарак ахь ҳаиҭахынҳәыр сҭахуп. Са издыруеит, иаҳҳәап, Достоевски, Фолкнер реиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, еиуеиԥшым аепохақәа рҿы акәын урҭ, нас иахьыҟазгьы, аха доуҳала иузааигәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Саргьы исзааигәоуп, избанзар, ихьанҭоуп џьара-џьара, аха са игәхьаазгалоит, Достоевскигьы дыгәхьаазгоит, Фолкнергьы дыгәхьаазгоит зны-зынла, избанзар, иахьа аамҭагьы ус иоуп. Дара ишьҭырхуа апроблемақәа еснагь иаҳзааигәан, уи такәы аамҭагьы ус ҳцалозар акәхап. Уалаган уанаԥхьалак, даҽа жәабжьк, афабула змоу жәабжьк ма романк, ма аповестк шеиҭоуҳәо еиԥш еиҭаҳәашьа амаӡам, аха уеимҽханакуеит. Уеимҽханакуеит, уигьы абни Бенџьи ҳәа иҟоу ахәыҷ иоума, ан лоума, нахьхьи. Уа абри ажәабжь ҳәа иалоу зегьы аӡәы деибгаӡам. Ани ахәыҷы дымриуп. Дымриуп. Агьигьы акалашәа дыҟоуп, ани аиҳабы уи ашьтәа иоуп. Нас ари Гарвардтәи ауниверситет аҭалара сыдгьыл, ҳадгьылқәа иаарымыхҵәан акәзаргьы убри убра дҭасҵароуп ҳәа. Џьара-џьара аԥсуаа рԥсихологиа ахьугәалашәо угьоуп. Избанзар, адунеитә литература иандуу, ашәҟәыҩҩы дандуу, зегьы ирзааигәоу атемақәагьы днархьыс-аархьысуеит. Са изхысҳәааз, уи Џьоис иҟынтә хәыҷык ыҟоуп, нас ани Улисс аҟынтә, Петербург ҳәа Андреи Белый ииҩыз, уигьы аԥхьара цәгьоушәа иоуп, аха. Андреи Белый иоуп зегь раԥхьа убри иалоу. Иара ахаҭа аҩышьа, абни аҳәаа, афраза аҟаҵашьа, иара ахаҿсахьа аарԥшрагьы, зегьы, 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 зегьы Петербург ала иалагеит. Аиеи, астильқәа рацәаны реилаԥсара, аха сара, реинраалара. Моу абри азҵаара иуҭеи, абри изысҳәоз иоуп, уара урҭқәа зегьы ирыԥхьахьоу, ибзиаӡаны издызкылахьоу уоуп, ушԥархәаԥшуеи убри астилистикатә хырхарҭа, ушԥахәаԥшуеи? Сара раԥхьа иргылан убырҭ зегьы убыс еиҳа абри америкатәи алитература, Фолкнераагьы еиҳа ҳарҿархаршҭан иҟазҵаз уи машәырӡам. Акы, абни дырҩегьых исҳәаз асовет литература, абни ианкаҳа асовет мчы, уи асоциалисттә реализм иара ишаҳәаҵәҟьаз атәы аныҟамла, насгьы даара иҟарҵаз аԥсуаа, ҳара Достоевски итәы егьи уи аадыруан, уи аҽакын. Ҳәап, агьырахь асовет мчы ахаан иҟаз, абри Платоновраагьы иҟан, уа иҟан, ирацәаҩны абри аҿыц иашьҭаз рацәаҩны иҟан, Хлебников дыҟан. Иара Булгаковгьы. Булгаков, «Мастер и Маргарита». Аха убырҭ зегьы абри, ҳәап, Европатәи литературагьы аҽакалашәа иҟоуп. Америкатәи литература оптимизм ианакәызаалак иацын. Ахаангьы. Насгьы Америка ауаа рацәаны инымхо, абанҭ Индиагьы, абанҭ индееццәа ртәы убри агьама зехьынџьара иҟан. Убри акәу, насгьы иахьакәызаалакгьы апоезиа Уитмен узхәыцгьы иҳаракын урҭ ажәлар, нас, иммигрантцәан егьин, аха атәыла бзиа роун, егьин ибзиан иҟалеит, егьи рҭагылазаашьа бзиамзи, уи зегьы рлитература, абри аурыс литература ианеиӷьыз ишалагаз ирацәаны, даргьы, между прочим, Толстои ҳаҭыр иқәырҵон, даара ҳаракын дыршьон, егьи уи, абни аԥсҭазаара абзиабара алоуп иахьакәызаалакгьы. Уигьы акраҵанакуан. Насгьы абанҭ дара ирыланхоз ажәларқәа зыдгьыл иқәлаз, ибзиан иаадырԥшит урҭ, уеизгьы-уеизгьы ашәҟәыҩҩцәа. Иара Џьек Лондон мацара иалагамҭоуп уи, нас иаҳа, аха убри еиԥш иҟаз алитература, ари ҳа ҳтәы анси зегь раԥхьа убрахь зегьы ҳа ҳхала ҳакәӡам, асовет мчы ахьынӡанаӡааӡо иҟоу зегьы Америкатәи алитература иазааигәахеит. Иара убыс иҟан азыҳәан. Нас дара ани ҳара 70 шықәса уи асовет мчаҟны аха рымамызт. Ани раԥхьа астиль, аҩышьа иалагаз ани Хлебниковраагьы, иара абнараагьы зегьы-зегьы наҟ ианырнаха, уи аганахьала акгьы ыҟаӡамызт, ԥшаара ыҟаӡамызт. Ахи аҵыхәеи аҵакы акәын, аҵакы бзиан, аидеолог иақәшәо иҟаҵазар акәын, иара уагь ҳәара аҭахума, абаҩхатәра даара измаз ауаа ыҟан, убри ҟазҵозгьы. Аиеи, иагьа умҳәо, иагьа џьара дугаргьы, Тихий Дон иреиӷьу, иара аамҭазтәи иреиӷьу ароманқәа иреиуоуп. Уи џьаргьы уаҳагьы узыҟаҵаӡом. Аха изхысҳәаауа, убриоуп абри Америкатәи алитература иҳалагар, дырҩегьых Биольраагьы, урҭгьы бзиан, урҭгьы ҳа ҳтәқәа, аурысқәагьы ирыдыркылт, егьит, аха еиҳараӡак. Избан акәзар, абни аԥсҭазаара иадгылоз, аԥсҭазаара иудукылартә зегь рыла иҟан. Насгьы иара асахьаркыратә ԥшаарақәа зынӡак амодерн бааԥсы Америка иҟаӡамызт. Сара амодерн бааԥсы саҿагылоуп ианакәызаалакгьы. Иҟанаҵо аҵкыс алацәажәара абра хәыҷӡак иаҳаркәшап, избанзар, шьҭа еиҭах усырхынҳәуеит, ҳара ҳхатәы проблемақәа, ҳаԥсуа литература, ҳдоуҳатә культура, ҳбызшәа апроблемақәа рзыҳәан, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, ҳхымҩаԥгашьа, ҳцашьа, абарҭқәа уара ублала, уара ушахәаԥшуа, ашәарҭарақәа ахьыҟоу, аихьӡарақәа ахьыҟоу, абарҭқәа хәшьарак ҳазуҭар сҭахуп. Сара сгәы иаанагоит, ҳара, Вова, уара ибзианы иудыруеит, ҳара ҳҟазара, ҳдоуҳатәы культура, ҳҩыратә иҿыцны аԥхьа игылаз ажәа сахьаркы алитературоуп. Ҳара афольклор дуӡӡа ҳамоуп. Уи инагӡаны ҳхгьы ҳмырхәац, инагӡангьы макьана иахьа аҭыԥ аҟынгьы иҟам, адунеи зегьы аҟны аӡә уи аганахьала адунеи зегьы аҟны иҟоу ирыдҩылақәо, ирыдҩыло акәым, ираҟарақәоу ҳамоуп, ииашаҵәҟьаны усоуп. Алитература аҟынгьы уажәтәи ала иахьала ҳара ҳлитература даара ҳахылаԥшроуп. Ус аамҭалатәи ажәеинраалақәак иҩын, иҩын анс арс ҳәа акәымкәаны, абри ҳҟазара, акультура агәҭаны инаргыланы, акритикцәа роума, иара акультура амаҵ азызуа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, зегьы-зегьы даара, даара маршәа ркыроуп акәымзар, иҳацәцақәо рацәахар ҳәа сшәоит. Иаҳҳәап, уажәы анцәа иџьшьала изыҩуа ыҟоуп, аҿар ыҟоуп. Урҭ ирыҩқәо рыла уаҩы ибоит алитература иахьатәи шырдыруа. Уи сара егьызҩхьеит, иаҳҳәап, апоезиа аҟныгьы иҟоуп убри еиԥш, абни алитература дуқәа иҟоу, апоезиа адунеи аҟны иҟоу рацәаны ԥыҭк рымҵеи? Уа ахшыҩқәа рызнарҵысуеит, иархәыцуеит, аха убарҭ рхәыцрақәа аԥсшәа ирызҭагӡом макьана. Даара ирацәаҩуп ус иҟоу, ирацәаҩуп акәми, аҷкәынцәа ирацәаны ирымоуп убыс иҟақәоу. Абаҩхатәра бзиагьы рылоуп. Абаҩхатәра рылоуп, аха абни, ани хыхьынтәи иаарго, арахь цқьа ирызҭагӡом убри аҟынтәи. Абри адацқәеи дареи реимазаара иаҵанакуа рдыруазароуп. Ҳара даара алитературатә, абри алитература асовет мчы анышьақәгылаз ажәлар ирыладырҵарц азыҳәан литературная учёба ҳәа иҟан, идырҵон. Убыс ашәҟәыҩҩцәа реидгылагь зыҟоу убри азоуп, ажурналқәа зыҟоу убри азоуп, зегь рҿы ани акьыԥхь инацҵаны, абри аҵарами, ушьҭа реилыргара, ԥыҭк здыруа ауаа амҩа рықәҵара, убри хымԥада даара ҳазхәыцроуп, даара аус азаауроуп. Агьырахь апрозаҿы, апроза иаҳа сацәшәоит, апоезиа рацәаны иаҳҳәап, изыҩуа рацәаны иҟоуп, ажәеинраалақәа рацәаны изыҩуа ыҟоуп. Сара џьара-ҩыџьара изыҩхьеит, абри аиҳарак аӡӷабцәа рацәаҩуп изыҩуа, абри ахьӡ хамышҭи, алирикахь икҿанажьӡаны иҟоуп. Уи бзиоуп, алирика ус иахьыҟалаз. Иззыҟалазгьы абри уанӡа иҟақәаз, абри хәыҷык аанкыларақәа, аидеологиа ақәыӷәӷәара, убырҭқәа зегьы ирыццаны, ну, ишырҭаху рхы иақәиҭны, егьин дара иаҳа иахьырҭаху ирҩыр рҭахуп, аха хәыҷык ртематика, абыржәы иҩуа зегьы-зегьы ртематика хәыҷык, ишԥасҳәари, абас имаҷцәоуп, ԥсышәала уажә. Иҵегь идырҭбаароуп. Акы, ҩба апрозаҟны, абра Гармелиа ҷкәынак ажәабжь бзиа иҩит, аха уи уахь дцан, егьин, Кинематограф иҽазикит. Иҽазикит, убри иаҳҳәап, иара акинематографгьы бзиоуп, аха ажәабжьқәа рыҩрагьы убыс, ажәабжь иаабац ажәабжьк иҩит. Егьырҭ зегьы, абри ажәабжь аҩра иалаго, абри аскетч еиԥшны, значит, хәыҷык аречитатив алаҵаны, абас ами, уи ала хара ус иауӡом, алагараан. Ианакәызаалакгьы асахьа ҭызхуа ауаҩы раԥхьа идырҵоит асахьаҭыхшьа, карандашь наиркны, Пикассо, Сальвадор Дали. Дали, конечно, дуӡӡоуп иара. Убри итәы ахәшьара аниҭоз, абни амодерн ахь иҟаиҵаз, асааҭқәа абас ихьшьны, егьин, ахәшьара аниҭоз, ареализм цқьала иҟаиҵаз, аԥҳәызба аԥшаҳәа аҟны дгылан амшын ахь дыԥшуа, цәгьала ибзиоуп, убри алоуп дызлалихыз. Ани изакәу узымдыруа икаамеҭны иҟаиҵақәаз уи, урҭ зегьы хазы иҳәатәуп, хазы, зегьы-зегьы рҵакы, уара иумҳәо акгьы ымкәан, ус зегьы ирзеилкааӡом. Ари иара убри алоуп, избан акәзар, сахьаҭыхрас иҟоу зегьы, асахьаҭыхцәа раԥхьа асахьаҭыхра рҵоит. Сахьаҭыхшьа изымдыруазар, шәыгла иаргьы каамеҭ ҟаиҵаргьы зегь дыруп, хара дызцаӡом. Иауӡом уи. Убри аҟынтәи аҩыраҟынгьы убыс ауп ишыҟоу. Иахьатәи ҳаԥсҭазаара иԥхеиԥхеиуа ишыҟоу, аӡәы исахьа, ма ашьыжь дҩагыланы иҽшеилеиҳәо инаркны, ма ддәылҵны џьара дцон, сиужет мыцхә ҟамҵаӡакәа акәзаргьы, абни анатура, ани зынӡак ахҩылаара акәымкәан. Ахҩылаара ахаангьы аӡәгьы изыхҩылааӡом. Иануҩ нахыс иацлоит уи, абни аԥсҭазаара шыҟоу еиԥшоуп аҩырахь ианыугылакгьы шыҟоу. Убри аҟынтәи убри ҳагуп даара. Апрозаҟны хымԥада убырҭқәа зегьы аҿар иалагазы уахгьы-ҽынгьы идырбалатәуп. Иҭабуп, даараӡа иазыӡырҩуагьы интерес ишьҭырхып сгәахәуеит. Уззааҭгылаз, зҭакқәа ҟауҵаз сызҵаарақәа, иузеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аха раԥхьаӡа иргыланы, са издыруеит уажәгьы ароман ҿыц шрыдугало, Алықьса Ночи-иԥа ажурнал «Алашараҿы», уааҟәымҵӡакәа уахгьы-ҽынгьы аусура ушаҿу, иӷәӷәаны ушаҿу инарҵауланы, уара ишуҳәало еиԥш, ацәмаа ӷәӷәаны икны инарҵауланы, абас ала ицәаӷәақәо уреиуоуп, раԥхьа угылоуп. Агәабзиара узеиӷьасшьар сҭахуп, узеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара, агәаҳәара, арҿиаратә гәаҳәара бзиа.